RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku lian 2, a neu 18 pan 22 ciang. Tua hunin John nungzuite le Farisee-te in an a tang zel uh hi. Jesu kiangah mi pawlkhat va pai uh a, John nungzuite le Farisee-te nungzuite in an tang napi-in, bang hangin na nungzuite in an tang lo uh ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, mopawi sima hong pai mite in mopa tawh a omkhawm kim lai bangci-in khomun tang thei ding uh ahi hiam? Mopa tawh a omkhawm lai tengun khomun a tang thei kei ding uh hi. Amaute kiang pan mopa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin amaute in khomun a tang ding uh hi. Kuamah in puanlui pen a ton nai lo puanthak tawh phop ngei lo hi. Tua bangin ahih leh tua puanthak in puanlui kaikekin a kek semsem ding hi. Kuamah in savun um lui sungah lenggahzu thak a thun ngei kei hi. Tua bangin ahih leh lenggahzu in savun um phukham ding a, lenggahzu le savun um a kisiakhawm ding hi. Ahi zongin savun um thak sungah lenggahzu thak kithun zaw hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Lammette lammet bang lo, gelnate gel a bat lo hun ciang, na muante muandan bang lo, lungkia thanemin na om maw? Topa bek mitsuan den ni, na khempeuh a hulapin sem hi. Sep lah khat zong nei lo hi, mual lah dingin zong kha lo hi. Na khempeuh ah Topa bek muang ni. Amah muanhuai pen hi. Hong sepsak khin hi. Aman hong sepsak lai ding hi. Na khempeuh i Topa khut sung om hi. Amah kamciam pen lo, nang le kei a dingin a hoih penpen hong sepsak hi. Mihingte a gel bek hong sepsak khin hi. Aman hong sepsak lai ding hi. Oh, na khempeuh i Topa khut sung om hi. Ama kamciam pel lo, nang le kei a dingin a hoih penpen hong sepsak hi. Na khempeuh i Topa khut sung om hi. Ama kamciam pel lo, nang le kei a dingin a hoih penpen hong sepsak hi. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mahkhan lian 2 a tang 18 pan 22na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah eite bang hun ciangin antangin thu ngenin Pasian zong ding i hi hiam cih thu hong phawksak hi. Tua bek tham loin eite nuntakna thakah nungta in Pasian tawh kigawmin i nuntakna in ah pawikhamna ahi hi, lungnopna ahi hi, nopsakna ahi hi cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa Jesu kiangah mi pawlkhat in ah thu hong dong uh hi. Farisee-te ahi zongin, Tuiphumpa Johan i nungzuite in ah ahi zongin, antang in ah thu ngenin om uh in ah, bang hangin ah na nungzuite in ah thu ngen lo ahi hiam, antang lo ahi hiam, ci-in ah hong kidot ciangin, Topa in ah bang gen hiam cih leh, mopawi tawh hong gente hi. Mopa a om laitakin mopawi a hong pai mite in ah antang ngei uh ahi hiam? Amaute in ah nuamsa in ah pawikham in ah om uh hi. Ahi zongin ah mopa amaute lak panin ah a kikaihkhiat hun, a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua hun ciangin ka nungzuite in ah antang ding uh hi, thu ngen ding uh hi, ci-in ah hong gen hi. Tuni in ah Topa Jesu i gen kammal in ah mopa amaute kiang pan kilakhia ding, kikaikhia ding a cih ciangin, a nungzuipite kiang panin ah Topa Jesu kikaikhia ding, a nungzuipite tawh Topa Jesu kikhen ding, ama i sihna thu a gen ahi hi cih eite in ah tuni in ah i phawk hi. Topa Jesu kiman in ah singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin, tua mopa, mopawi a hong pai mite tawh a kikhen ahi hi. Tua in ah eite in ah Good Friday i cih siangtho ni nga ni ahi hi. Tua ahih manin ah tua hun tak ciangin ah eite in ah pawlpi in ah zong eite antan ding gualnopnate i kidek ding hong hanthawn hi. Topa Jesu nungzuipite tawh a kikhen hun in ah amaute adingin a lunglen ni uh, a kah ni uh, a khasiat ni uh ahi hi. Tua in ah a antan ni uh hi pah hi. Tuni Topa Jesu hong gen thu in ah eite zong Topa tawh i kikhen tak ciangin, Topa eite kiang panin ah hong kilakkhiatsak tak ciangin, Topa tawh i omkhop loh tak ciangin, eite adingin ah antan hun, kidek hun ahi hi. Mawhna hangin eite Pasian tawh i kigamla hi. Mawhna i bawl manin eite Pasian tawh i kikhen hi. Pasian om lohna munah lungnopna om lo hi. Lungzingna, khuazinna a om ahi hi. Tuni-in ah eite mawhna tawh i kidiahnate ah, mawhna sungah i omnate ah, leitung gualnopnate tawh i kidiahnate ah tuni-in ah Topa in ah eite antan ding hong deih hi. Thu i nget ding hong deih hi. Mopa i nuntakna i sap kik ding hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in ah i mawhnate hangin Pasian tawh i kigamlat ciangin pumpi kideknate, antannate, thungetnate i hahkat ding, i bawl ding ahi hi. Tua in ah eite Pasian tawh hong kigawmsak hi. Tuni-in ah Topa in ah eite nuntakna thak hong pia tawntung hi. Lenggahzu thak hong pia tawntung hi. Eite i nuntakna, eite i pumpi savun um thak i hihsak ding thupi hi. Tuni-in ah Topa hong piak tua nuntakna thak, lenggahzu thak i nuntakna ah eite in ah i sunsak nop leh eite i nuntakna i kilamthak ding kisam hi. I nuntakna luite i paihkhiat ding kisam hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in ah bang gen hiam cih leh, note in nuntakna lui suahkhia unla, zuauna lungsim lunggulhna in hong suksiat khitsa nidang na nuntakna lui uh, ahi na pian lui uh nusia un. Na lungsim puakzia uh a thakin puahpha un, ci-in ah Misiangtho Paul in ah eite hong gen hi. Tua manin ah eite in ah i nuntakna ah, nuntakna thak ah i nuntak theih nadingin eite kipuahphat ding kisam hi. I nuntakna sungah mopa i sap kik ding kisam hi. Tua manin ah Misiangtho Paul in a gen mah bangin ah, ka nuntak zia pen kei nuntakna hi nawn lo in ah kei sungah om Khristu bek ahi hi. Tua Topa ka up hangin tu-in ah a nungta ka hi hi. Ka nuntakna a kikhel ahi hi, ci-in ah teci a pang hi. Tua mah bangin ah tu-in ah eite zong mopa i nuntakna sungah a om nawn kei leh antanna tawh, pumpi kidekna tawh, leitung nate i nusiatna tawh, i nuntakna luite i nusiatna tawh eite in ah i sam kik ding hi. Tua hileh lenggahzu thak i nuntakna sungah hong kisung ding a, i nuntakna in ah Topa tawh a omkhawm, mopa tawh a omkhawm, pawi a khamkhawm, nuntakna thak ah a nungta Pasian tanu tapate i hi ding hi cih muanna tawh, upna tawh nisim nuntaknate a kalsuan i hih theih nadingin ah hanciam ni. Tawntung man kitho hi lo, sep lo maw man kisem hi lo. Nong thawhsak lai man kitho hi zaw. Sep zawh nang cidamna nong piak man hi zaw. Haksat buaina om lo hi lo. Natna satna om lo hi lo. Haksatna nong kantanpih hi zaw. Natna pan nong lia nong kep den man hi zaw. Vantung gam ah bangzah nuam ding, tung nai lo kai man gen thei kei. Haksat gimna om nawn lohna, nopsakna kicinna gam. Ka it angkawi, ka vun daily tawh, nunnuam nga bang leng khawm ung. Nong hehpihna ko ding kicing, nunnuamsa ung ko a dingin. Vangam ah hehpih phamawh man kisem hi lo. Nong thawhsak lai man kitho hi zaw. Sepsawh nang cidamna nong piak man hi zaw. Haksat buaina om lo hi lo. Natna satna om lo hi lo. Haksatna nong kantanpih hi zaw. Natna pan nong lia nong kepden man hi zaw. Vantung gam ah bangzah nuam ding, tung nai lo kai man gen thei kei. Haksat gimna om nawn lohna, nopsakna kicinna gam. Ka it angkawi ka von daily tawh, nunnuam nga bang leng khawm ung. Nong hehpihna ko ding kicing, nun in nuamsa ung ko a dingin vangam ah lep hi. Nong piak thupha ko ding kicing, nun in nuamsa ung ko a dingin vangam ah lep hi. RVA Zomi Chin Service a ngai u le naute, thuhilhna cih thulupi nuai panin a lauhuai lungsim le gamtat zia thumte cih thu tawh holung kumkhawm ni. Nang le kei a dingin a lauhuai lungsim le gamtat zia nam thum. Nam khatna, a thadah mite. Thadahna i cih pen bangmah a kizang thei lo khat hi. Thadahte pen a ziakai-in uisan uh a, khanto nopna lungsim nei lo uh hi. Tua bang mite tawh kithuah kha kei in, hong lawh thei uh a, hamsatna le buaina khat peuhpeuh a thuakpih dingin hong pawlmat thei uh hi. Mawhna sungah hong tunpih thei uh a, a hoih lo thu le la khatpeuh a om ciangin midangte mawhsakin, amau tungah a kimawhsak loh nadingin paulap peuh zong thei uh hi. Midangte gensia uh a, amau le amau a hoih mah kisa-in midangte mawhna bek mah mu thei uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in, nang a dingin lauhuai hi. Nihna, a huaiham mite. Huaihamna lungsim i cih pen, na khat peuhpeuh pen midangte sangin a tamzaw, a lianzaw deihna lungsim hi a, duhhopna zong kici thei hi. A huaiham, a duhhop mite in na khat peuhpeuh a sepna uh tungtawnin a kilawm a kituak zah sangin a tamzaw ngah ding lungul uh hi. A huaiham mite in lungkimna cih bang nei ngei lo uh a, midangte tawh a kipawl theih ding uh pen hamsa mahmah hi. Sum le pai, neih le lam, min le vang a deihna hangin midangte sup le bai, nat le sat ding phamawh sase lo uh ahih manin mawhna sungah hong tunpih thei uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in, nang a dingin lauhuai hi. Thumna, itna le ngaihna a nei lo mite. Itna le ngaihna i cih ciangin midangte tungah muhdahna le hazatna lungsimte nei lo a, deihsakna le midangte hoih ding le phat ding bek lunggulhna nei uh hi. Mate a lian 5 a neu 44. Ahi zongin ken kong gen in ah, na galte na it unla, hong bawlsiate a ding thu na ngetsak un. Luka a lian 6 a neu 27. Ahi zongin ka thugen a za note kiangah kong gen in ah, na galte na it un, hong mudahte tungah thupha na bawl un. Pasian deihna in i galte tungah itna neih ding, hong bawlsiate a ding thu ngetsak ding le hong mudahte tungah thupha bawl ding cih ahi hi. Tua hi a, mi khempeuh tungah itna neih ding cih ahi hi. Itna le ngaihna a nei lo mi in amau pumpi zong it zo lo thei uh a, huaihamna, gitlohna, muhdahna lungsim tawh kidim uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in. Nang adingin lauhuai hi. A za a ngai mimal khat kimciat tungah a sangsiam ding le a telsiam dingin Topa Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam. Hi nakpeuh ah lungtuak tui bang luang khawm ni. Tawntung nunnak sianmang sin thu kum khawm ni. Lailung ah paitem bang kuah ciat ve ni. Lelcim lo sut khawm ni hong itna. Pahtawi khawm ni i To Jesu, awi khawm ni phatna zaila. Aman hong itna hong lak zo, a si manpha hong luankhia zo. Pahtawi khawm ni i To Jesu, awi khawm ni phatna zaila. Aman hong itna hong lak zo, a si manpha hong piakhia zo. Upna le gamtatna tawh kalsuan khawm ni. Lam hong lak Jesu bek mah maimit suan ni. Tawntung nuntakna lampi Jesu sulzui khawm ni. Lungngei lo vangam nuam i luah ni dong. Pahtawi khawm ni i To Jesu, awi khawm ni phatna zaila. Aman hong itna hong lak zo, a si manpha hong luankhia zo. Pahtawi khawm ni i To Jesu, awi khawm ni phatna zaila. Aman hong itna hong lak zo, a si manpha hong piakhia zo. Pahtawi khawm ni i To Jesu, awi khawm ni phatna zaila. Aman hong itna hong lak zo, a si manpha hong luankhia zo. Pahtawi khawm ni i To Jesu, awi khawm ni phatna zaila. Aman hong itna hong lak zo, a si manpha hong piakhia zo. RVA a ngai u le naute, Mi Siangthote cih thulupi nuai pan Mi Siangtho Anthony i tangthu hong hawmsawn ning. Mi Siangtho Anthony in AD 251 kumin Egypt gamah suak hi. A nu le pa a sih khit ciangin a naunu le a inn le lote kemin om hi. Kum 20 a phak hunin Missa sungah a kisim Lai Siangtho ahi, na picin nop le pai-in na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte tungah na sumte pia in. Tua hileh vantung gamah na manpha na nei ding hi. Tua ciangin hong pai inla ka nung hong zui in. Mate a lian 19, a neu 21 cih kammal in a lungsim sukha mahmah ahih manin, ama ading a kisam mahmahte cih loh a van neih teng zuakin mizawngte piakhia hi. A sawt loin bang ne-in bang dawn ding a, bang silh ding ka hi hiam ci-in lungkham kei un. Mate a lian 6, a neu 31 cih Lai Siangtho kammal za kik ahih manin, a neih lai vante khempeuh mizawngte pia-in, a naunu nungak siangtho sangah apin amah sehnel gamah pai-in tulten zateh suak hi. Mi siangtho Anthony pen Satan in a tuamtuamin ze-et den hi. Ganhing bangin ahi zongin, numei melhoih mahmah bangin ahi zongin, ama van neihte tawh a kibawl thei hoihna phatna tuamtuamte tawh ahi zongin, dawimangpa in ze-et den hi. Ahi zongin mi siangtho Anthony in thungetna le antannate tawh Satan ze-etnate paltan zo hi. Mi tampite in ama kiangah khalam khanto nading lampite dongin beel uh hi. Tua ciangin Anthony in a masa pen Khristian zateh kipawlna khat phuankhia a, a nungzuite kiangah zingsangin tunitak a si ding mi khat bangin ahi zongin, nitak hunin zingciang zingsang a mukha nawn lo ding mi khat bangin ahi zongin, amau le amau kimu-in sepna bawlna gamtatna khempeuh ah a nunung nuntakna bangin ngaihsunin a hoih penin semin nuntak nading hilh den hi. AD 337 kumin Rome kumpipa Constantine in Anthony i thungetna sungah amah le amah a ki-apna thu Anthony kiangah lai tawh gelhin khak hi. AD 355 kumin a lawm ahi Mi Siangtho Athanasius i thumna hangin Anthony in Alexandria khua-ah pai-in Topa Jesu in Pasian hi loin mihing khat hi lel hi cih thu in man lo hi cih teci pangin thuhilhna, na lamdangte bawlnate tawh mite upna khantoh nading hanciam hi. Tua khua kumpipa in amau khua-ah sawtpi a om nading a thum ciangin Anthony in, ngasa in tui tawh kikhen le a nuntak zawh loh mah bangin, zateh in zong amah kia Pasian thu lungngaihna om kei leh kisia thei hi, ci-in dawng hi. AD 356 kum a sih ding a ni bekin a sap hunin Anthony in a nungzui nihte sam a, a sih ciangin mualtung gamdaihna a vui nading vaikhak hi. Tua khit ciangin, kong it ka tate aw, kong nohset hi. Anthony in note tawh kikhen ta ding hi. Note tawh omkhawm nawn lo ding hi, ci-in gen hi. Satan in Anthony a ze-et nadingin a zat ganhingte hoihtakin a zolzawhna pilna hangin Mi Siangtho Anthony pen lokho mite le ganhingte a huh a kem mi siangtho in kiciamteh hi. Mi Siangtho Anthony aw, kote adingin thu hong ngetsak in. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.